Penrhyn yn ceisio clirio. O, Hughes y capten, ni methu hi. Burl a'r bas gynnar yn edrych am Steffan Davies. Mae mewn tu ôl yr amddiffyn. Davies! Yn rhoi Penrhyncoch ar y blaen wedi 10 munud. Pas hyfryd wedi mesur yn berffaith gan Ifan Burl. A Davies yn gry, yn cadw i ben ac yn rhwydo. Mae'n un i ddim yn ymwelwyr. Ilan Hughes y capten. Y gic i mewn. O, Sian Davies! Taro trawst a Rhuthun bron a taro nôl yn syth. Owen yn mynd i'w nôl i. Hario Sean James, Cynghrair o'r Aberystwyth. Wrth gwrs, Owen, heibio un, heibio dau. Gwion Owen yn dal i fynd. Yr arbediad gan Jenkins. Yn atal ergyd y barfog Owen. Y flic gan Evans yn hyfryd i Davies. A nawr mae Burl yn glir. Ifan Burl i'w gwneud un ddwy. Yr arbediad, mae'n taro'r postyn. Am gyfle i Penrhyncoch. Y profiadol Sean Meredith ar yr ystlys yr ymwelwyr a gwylio Burl bron a rhwydo ond gwaith gwych gan y golwr Goldstone. 10 munud tan yr egwyl, Hughes ar gig gornel! A mae mewn i gan yr rhwyd Kevin Evans. Yr amddiffynwyr yn cael ei tynnu at y bêl. Evans, bwled o beniad. Mae'r gwynt yn hwyliau Rhuthun nawr. Morris a phas hyfryd i Will Owen. Owen yr 1-2 nôl i Morris. Mae'n cyrraedd yn y pen draw! A'r golwr ni lorio. Dim dewis gan y dyfarnwr Rob Jenkins ond pwyntio at ysmotyn. Yr amddiffynwyr ar draws ei gilydd a'r gic o'r smotyn yn amlwg. Am gyfle i'w gwneud un ddwy cyn yr egwyl. Jenkins yn arbed! A'r cyfle'n pasio eibio i Rhuthun. Oedd hi ddim y gic orau welwch chi. Eder munud i chwarae yn yr ail hanner. Mae dal yn gyfartal, 1-1. Owen. Y bas drwodd i Morris. O, mae hwnna'n bas hyfryd. Morris! Mae'n ddwy i Rhuthun ar ddechrau'r ail hanner ma. A mae'r rhaid i Morris ddiolch i Gwion Owen am y bas. Oedd hi wedi mesur yn berffaith a'r dasg wedyn yn syml i Llyr Morris. Roberts. Yn ôl i David Evans. Evans i Hughes ar y cynnig cyntaf i Morris. Morris yn gry ac yn rhwydo. Mae yna fymryn dros 10 munud yn weddill. Mae'n 2-1 a nawr mae'r pwyntiau'n saff dros bosib i Rhuthun. Thomas Evans, 5 Evans ar y cae. A'r bas drwodd i Pew Jones. Y bas yn ôl i Evans, traed sydyn. Yr ergyd dros y trawst. A'r defed wedi colli diddordeb yn y gêm erbyn y diwedd ma. A Penrhyn yn gofio gadw yn waglaw. I said to the lads before the game, and I said to them last week, I said we've got a run of fixtures now that we could really pick up some points and start moving up the table to where we should be, in my eyes. And now today was the first game of them 4. So to get 3 points was definitely what we wanted, and it pushes on now to the next game. O, good result yn diwedd. Gen ni dipyn o gemau wan, lle dyn ni angen pigo fyny points. Mae'n reit agos yn y canol, so good win. Siomedig yw'r gair fi'n credu. Ganol ca, Rhuthun, tipyn o well. Rhydeg yn mistroli'r gêm i fod yn onest. Felly pawb yn siomedig gyda'r perfformiad ymwedig yn yr hail hanner. Fe nelon ni digon yn y hanner cyntaf i weld i 1-1 a wedyn gobeithio defnyddio'r gwynt ond nath hwnna ddim digwydd.